білгің келсе, кеше не болғанын еске түсір. Маңызды шешімдер қалай қабылданып, тарих қалай қалыптасты. Халық өз отанына қалай ие болды. Қиын қыстау заманда оны қорғау үшін қалай ұйысты. Адамдар берекелі жылдары қалай тұрды. Халықтың білімі мен мәдениеті қалай дамыды. Және дәл қазіргі тағдырлы шешімдер қалай қабылдануда. Ортақ мақсат жолында біз бәріміз жұдырықтай жұмылып, алға жылжуға дайынбыз ба? Бақытты, лайықты болашақ жолында. Біле білгенге, болашақ та біздің елдік тарихымыздың бөлшегі. Ұлы дала елі.